Walil mar'ati perempuan lifafatani 2 lapis kain putih, wa izarun ditambah tapih, wa gamisun ditambah baju, wa khimarun ditambah tutup kepala. Kalau bini-bini itu ditapihi dahulu, dibajui dahulu, dikarudungi dahulu, hanyar dikapan lawan kain putih. وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل وصحبه الكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه. Halaman 376 Saniyan takfinul mayyit, mengkafani orang yang mati. Ahkamut takfin salasatun, bermula hukum mengapani orang mati ada 3. Pertama wajibun, wajib kita mengkafani orang yang mati. Lil muslim, orang matinya itu muslim. Wal kafiriz zimmi, demikian pula wajib kita mengkafani orang yang mati itu kafir zimmi. Kafir zimmi, kafir-kafir yang ada di negeri kita, Cina-Cina nang kada agama Islam, agama Kristen, agama apa misalnya mereka itu, tapi lawan kita baik, berdamai. Nah, adanya kafir zimmi itu kalau nya mati kita wajib mengkafani mereka. Ghaira siqtil ladzi lam yazhar fihi mabda'u khalqi adamiyyin, selain sikit janin yang belum tampak padanya permulaan kejadian manusia. Orang keguguran, perempuan yang keguguran itu belum tampak kejadiannya macam manusia, misal macam segumpal daging hanyar. Nah, itu kada wajib dikafan, Yang kedua, hukum mengkafan itu mandubun, sunat. Lisiqtil ladzi lam yazhar fihi mabda'u khalqi adami, bagi keguguran yang belum tampak padanya permulaan kejadian manusia. Macam keguguran segumpal macam ini nampaknya. Kada ada nampak kejadian manusia, berhidung kada, bermata kada, bertelinga kada, ada bulat. Nah, ini sunat dikafan. Sebelum dikubur dikafan dulu, sunat, kada wajib kada. Amun sudah berbentuk macam manusia, nah itu wajib dikafan. Berbatis, bertangan, bermata, bertelinga sudahnya, itu wajib dikafani. Yang ketiga, jaizun mubahun, boleh lil kafiril harbi, orang kafir harbi. Misalnya waktu zaman peperangan dahulu kita dengan Jepang, dengan Belanda, itu kafir harbi, kafir yang memerangi kita, matinya itu boleh aja dikafani, boleh juga kada usah dikafan. Hukukul kafani arba'atun, hak-hak kafan itu ada 4. Hakun lillah, yang pertama hak bagi Allah, ma yasturul aurata, sesuatu yang menutupi aurat. Fayakhtalifu, maka berbeda itu yang menutup aurat, zukuratan wa unusatan, laki-laki dan perempuan. Fala yajuzu isqatuhu,
tidak boleh menggugurkannya itu hak lillah tadi. Wa in ausal mayyitu bidzalik, sekalipun mayit mewasiatkan dengan demikian. Misalnya jar mayit berwasiat, bila aku mati aku salawar handap aja, kada usah dikapan. Ada kawan itu, karena ingat menutup aurat itu hak Allah. Yang kedua, hakun lil mayyit, hak bagi yang mayit, ma yasturu baqiyatal badan, sesuatu yang menutupi setinggalnya badan, minal lifafatil ula, daripada lipatan yang pertama. Fayajuzu isqatuhu, boleh menggugurkannya, idza ausal mayyitu, bila berwasiat si mayit, bidzalik, dengan demikian. Inda Ibni Hajar, menurut Ibni Hajar. Wa indar Ramli, menurut Imam Ramli, annahu mayasturu baqiyatal badan tadi hakun mustarak, hak yang berserikat lillah walil mayyit, bagi Allah dan bagi mayyit. Fala yajuzu isqatuhu, tidak boleh juga menggugurkan haknya itu. Jadi kalaunya orang mati, kita kafan ingat menutup aurat, andai kata mayitnya laki-laki, kita kafani mulai lintuhut sampai pusat, itu hak Allah. Ini kada kawan diganggu gugat. Walaupun mayit ini banyak hutang lawan orang, kada cukup membayar hartanya, tetap kapan kada boleh dikurangi sekadar untuk menutup aurat, karena ini hak Allah. Nah, yang kedua, hak mayit. Hak mayit itu adalah lapisan pertama. Kan kapan tuh beberapa lapis. Lapisan pertama itu haknya mayit. Haknya mayit berserikat dengan hak Allah. Jadi andai kata si mayit ini umpamanya banyak bisi hutang, sehingga inya mati hartanya kada cukup membayar hutang, tetap ditinggal untuk mengkapani seluruh tubuhnya selapis. Yang ketiga, hakul gurama, hak orang-orang yang menghutangi. Al-lifabatus saniyah wassalisatu, lipatan kedua dan ketiga. Fayajuzu lil gurama, boleh bagi orang yang menghutangi, isqatuhuma, menggugurkan kedua lipatan itu, idalam tapit tarikatu, bila tidak cukup itu peninggal, biduyunihim, dengan hutang-hutang mereka. Misalnya orang ini hutang sejuta rupiah, mati, harta nang ada pas-pasan sejuta, termasuk kapan dihitung. Kalau kapan ini 2 lapis atau 3 lapis, kada cukup membayar hutang. Tapi kalau kapan ini selapis saja cukup bayar hutang. Nah, selapis saja kapannya, kada usah 2 lapis, 3 lapis, itu hak orang-orang nang menghutangi. Hak orang nang menghutangi. Kalau jar nang menghutangi silahkan kapan 2-3 lapis, nah boleh. Kalau nang orang menghutangi keberatan di kapan 2 lapis 3 lapis, kada boleh. Selapis saja kapannya, karena lapisan yang kedua itu haknya orang-orang nang menghutangi. Yang keempat, hakul warasah, hak warasah, mazada 'alal lifabati tsalisah, sesuatu yang lebih atas lapisan ketiga. Fayajuzu lil warasah isqatuhu, boleh bagi ahli waris menggugurkannya. 4 lapis misal di kapan, 5 lapis misalnya di kapan, ahli waris boleh menggugat. Ya waris jangan lebih pada 3, itu bagian aku harta kapan itu kayaknya. Artinya boleh menggugat, itu hak waris. Tapi kalau ingat 3 lapis saja kapannya, ahli waris kada kau menggugat. Ma'khadul kafani, tempat pengambilan kapan, yu'khadhu min tarikatil mayyit, diambil itu kafan daripada peninggal mayit.
Jadi misalnya orang mati, si mati ini bertinggal duit 1 juta, 1 juta. Untuk nukar kapan, duit yang 1 juta ini dipakai. Untuk nukar segala macam-macam penguburan kayaknya duit yang 1 juta ini juga dipakai. Sudah habis semuaan, nah hanya dibagi kepada ahli waris. Hanya dibagi kepada ahli waris. Jadi perongkusan kafan ini duit peninggal. Fa'ilam takun, jikalau tidak ada peninggal, mayatnya kada si peninggal, faman alaihi nafaqatuhu bihayatihi, maka orang yang atasnya menafkahi itu pada semasa hidupnya. Kalau si mayatnya kada diisi harta apa-apa, siapa nukarakan kapan? Orang yang selama hidup siapa yang wajib mengungkusinya, itu yang menukarakan. Fa'ilam yakun, kada mengungkusinya kada ada juga orang, fayu'khadhu, maka diambil min auqafin alal akfan, daripada wakaf atas kafan. Cari handil-handil kematian kalau ada kain kapan di situ. Fa'ilam yakun, kada ada handil kematian, kada ada sedia kain kapan, famin baitil mal, maka boleh mengambil daripada duit negara. Fa'ilam yakun, negara kada berduit juga, fa'ala mayasiril muslimin, maka orang-orang muslim nang kaya nang manukarakan kapannya itu. Walhasil mayat ini jangan sampai dikubur kada bakapan. Aqallul kafani, sekurang-kurang kafan, al wajibi fihi, yang wajib pada kafan itu, saubun, pakaian, ya'ummul mayyita, yang meliputi akan mayit, sawaun akana rajulan, sama ada itu mayitnya laki-laki, am imra'atan, atau perempuan. Itu sekurang-kurang wajib kafan itu adalah pakaian nang meliputi seluruh tubuh mayit. Selapis cukup, itu sudah gugur kewajiban. Akmalul kafan, paling sempurna kafan, lirrajul, bagi laki-laki, salasulafa ifa bidin, 3 lapis kain putih. Walil mar'ati, perempuan, lifafatani, 2 lapis kain putih, wa izarun, ditambah tapih, wa gamisun, ditambah baju, wa khimarun, ditambah tutup kepala. Kalau bini-bini itu ditapihi dahulu, dibajui dahulu, dikarudungi dahulu, hanyar dikapan lawan kain putih. Itu bini-bini. Kama kalau sahibu safati zubat wa zakarun kufina fi iradi lafaifin salasatin biyadi la halifa fatani wal izaru summa al-ghamisu bidu wal khimaru. Kaifiyatut takpin, cara mangkapan. Yudha'u qutnun ma'al hanuti, diletakkan kapas serta harum-haruman. Ala saw'atail mayyit, atas kubul dubur mayit. Jadi kubul dubur mayit itu ditutupi dengan kapas yang ada harum-harumannya. Bil mughtasal, waktu di tempat pemandian. Tuntung memandi artinya sudah, nah nya tutupi kemaluan muka belakang dengan kapas nang bercampur harum-haruman. Wa tushaddu bi'isabatin, dan diikat dengan pengikat. Liyastamsika, agar dia menahan, ma'alas saw'atain, sesuatu yang atas 2 kemaluan tadi, minal qutni, daripada kapas. Di kapas tutupi, muka belakang hanya diikat supaya jangan gugur. Itu cara yang pertama. Yang kedua, tubasatu ahsanul lafaib wa ausa'uha, diurak paling baik lipatan-lipatan dan paling luasnya, diurak. Nah, kain diurak. Wa yudharru 'alaihal hanut, ditaburkan atasnya itu harum-haruman. Taburkan harum-haruman. Summa fauqa hasaniyatu, hanya dilapis tahun yang kedua, kain yang kedua pulang urak di atasnya. Wa yudharru 'alaihal hanutu, ditaburkan pulang harum-haruman.
2 lapis sudah. Summa salisatu, kemudian hanya lapisan yang ketiga, wa yudau 'alaihal mayyitu, diletakkan di atas yang ketiga itu mayit. Misal kain yang pertama, ini kain kapan dihemburi harum-haruman itu, apa lagi itu orang habis rata, anda kain yang kedua tak lapis diharumi pulang sini, lapis pulang kain yang ketiga, nah hanya diandak mayat di atas lapisan yang ketiga itu. Wa yakunu ala hayatil wad'i, dan adalah mayit atas ketiadaan meletakkan pil gusli pada waktu mandi, bi antakuna qadamahu ilal qiblah, dengan bahwa adalah kedua kakinya menuju kiblat. Proses pengapanan mayit ini, letaknya mayit tuh batis ke arah kiblat. Jadi waktu kita mengapan orang mati ini tuh batis mayit tuh ke arah kiblat. Yudau ala ambihi wa khalqai udhunaihi wa famihi kutnun, diletakkan di atas hidungnya mayit dan 2 lubang telinganya mayit itu dan mulutnya mayit itu kutnun, kapas. Wa yudau ala wajhihi, dan diletakkan di atas muha si mayit qit'atu kutnin, potongan kapas, sepotong kapas, ma'al hanud, serta harum-haruman. Wa yushaddu bi khaitin, dan diikat dengan benang li alla tasquta, supaya kada gugur. Wa yudau ala batni kafihi, dan diletakkan di atas telapak tangannya al yumna nang kanan kutnun, kapas, ma'al hanud, serta harum-haruman. Wa yushaddu bi khaitin, dan diikat dengan tali benang. Wa kadzalikal yusra, demikian pula batis tangan kirinya, telapak kanan kiri. Wa yudha'u kadzalik, dan diletakkan demikian ala batini rukbatai, di dalam 2 lututnya. Ini misal lutut, nah di dalam sininya dianaki juga kapas nang diharumi. Summa ru'usi asabi'i yada rijlaihi, kemudian di ujung-ujung jari-jari 2 kakinya dianaki juga kapas nang baharum-harum. Tunsabu qadamahu wa tuda'u yaduhul yumna 'alal yusra, diluruskan 2 kakinya mayit, diletakkan tangan kanan di atas tangan kirinya. Wa yurfa'u taraful lifafatil ula, dan diangkat ujung lapisan yang pertama minal yasar, daripada yang kiri. Summa tarafuhal akhar, kemudian ujung lapisan yang pertama minal yamin, daripada yang sebelah kanan. Summa saniyatu summa salisatu ala hadhil kaifiyah, atas ini keadaan. Yushaddu majmu'ul kafan, diikat keseluruhan kapan bi khamsati usub, dengan 5 pengikat. Bi tarafil kafan fawqa ra'sihi, di ujung kapan di atas kepala sekali diikat. Alaman kibai, di intang 2 bahunya diikat. Alal ajuzi, di pinggangnya diikat. Ala rukbataini, di atas 2 lututnya diikat. Tahtal qadamain, di bawah 2 telapak batisnya diikat juga. Wa takunul ansabu, dan adalah itu ikatan-ikatan unsutatan, kada jarat mati. Ikatan-ikatan menjaret-jaret itu, nah jangan jaret mati. Kenapa? Karena dalam kubur pacang dipaculi pulang itu kaina. Nah menjaret mati kena alih macul. Liyashula halluha, agar mudah melepaskannya fil qabri, di dalam kubur. Wa amma kafanul mar'ati, adapun kapan perempuan, payubada'u, dimulai bil izar, ditapihi dahulu kalau bini-bini, 5 baina surah war rukbah. Summa qamisin, hanyar dibajui, ya ummu jami'a jasadiha, nang baju itu meliputi seluruh tubuhnya. Summa khimarin, hanya dijilbabi, yasturu ra'saha, yang menutupi kepalanya, wa unukaha, lehernya, wa sadraha, dan dadanya. Summa lifafatain, hanya 2 kali lapisan kain putih. Nah, jadi bini-bini ditapihi dahulu, untung ditapihi mulai pusat sampai ke bawah, tapi hanya baju panjang.
Untung baju panjang hanya jilbab nang ganal, nang tutup gulu, tutup dada. Hanyar 2 lapis kain putih itu. Itu kalau bini-bini. Masailu fil kafni, masalah-masalah pada kafan ini. Al kafanul magsul, kain kafan yang sudah dicuci, abdalu lebih abdal minal jadid daripada nang baru. Kain kafan yang sudah ditapas lebih baik daripada nang hanyar. Li'annahu ailun lil bila wassadid, karena kain kafan itu kembali kepada hancur dan danur. Wal hayyu aula bil jadid, nang hidup lebih berhak dengan nang puga. Nang mati itu nang ditapas nang bakas pakai aja. Wal qutnu, kapas, afdal min ghairi. Nang kedua, laulam yukaffan, jikalau kada dikapan, wa sulli alaihi, disambahyangkan atasnya, sahat ma'al karaha, sah. Mayit itu belum dimandii sudah, diudui sudah mayit, belum dikapan, disambahyangkan, sah, tapi makruh. Walau dufina bila kafanin, jikalau mayit dikubur tanpa dikapan, palayun basu, kada boleh dibongkar lagi. Bi khilafi malau dufina bila salatin, bersalahan jikalau mayit itu dikapan belum disambahyangkan. Nah, dibongkar. Kullu mayyitin kuffina, tiap-tiap mayit dikapan min malihi, dari hartanya sendiri. Walam yakun alaihi dainun mustagrikun, dan tidak ada atasnya hutang yang menghabiskan. Li tarikatihi, bagi peninggalnya. Fayajibu lahu salasul lafaifa, wajib baginya 3 lapis kafan. Kalau orang ini berduit saja, hutang piutang kada diisi, nah mati, itu wajib dikapan 3 lapis. La yajuzu takfinu, tidak boleh mengkafan mayit, illa bima yajuzu lahu lubusuhu, kecuali dengan sesuatu yang boleh bagi mayit memakainya fi hayatihi, pada waktu hidupnya. Fayahrumu takfinur rajul biharir wa muza'farin, haram mengkafan laki-laki dengan sutra, karena waktu hidupnya kada boleh memakai sutra laki-laki. Demikian pula muza'far. Dunal mar'ah, lain hal perempuan boleh dikafan dengan sutra, karena inya hidup boleh memakai sutra. Wa kadzalika la yajuzu bi najisil ain, tidak boleh mengkafan dengan barang yang najis. Wa amma bi mutanajjisin, adapun mengkafan dengan barang yang kana najis, lain lawan najis nang kana najis, fa yajuzu boleh. Idza lam najid kafanan tahira, bila kita kada mendapat kafan yang suci. Al mayyitul muhrimu, mayit yang sedang berihram, la yughatta ra'suhu, kada boleh ditutup kepalanya. Wa la yutayyabu, kada boleh diharum-harumi. Orang perhatian berihram mati, nah, mangkapannya kayak berihram tupang jo diharumi kada boleh, kepalanya kada boleh ditutupi. Wa kadzalikal muhrimah, demikian pula perempuan yang berihram mati, la yustaru wajhuha, kada boleh ditutup mukanya. Yahrumu kitabatu syai'in minal Qur'an alal kafan, haram menulis sesuatu daripada Quran di atas kafan. Misal kafan itu dirajah lawan tulisan-tulisan Quran, haram. Au badanil mayyit, atau badan mayit dirajah lawan sepidul, itu haram. Kenapa? Li'annahu sayakhtalitu bisadid, karena itu nantinya bercampur dengan danur, hancur mayit dalam kubur, najis. Kalau menulis lawan tangan aja tuh ada apa? Ada bebakas. Bisa orang di dahinya mayit ditulis, nah lawan tangan rajin tuh, tapi kada bebakas ada, nah itu ada apa? Yukrahu ittikhadu kafanin, makruh maulah kain kapan. Artinya apa? Berdahulu bersedia kain kapan. Kuna bulah kapan dahulu segan aku mati, nah itu makruh. Illa idza kana min asari ahadis salihin, kecuali itu kain kapan adalah bekas salah seorang orang saleh. Misalnya bekas surbannya orang salihin, atau bajunya orang salihin, atau tapihnya orang salihin, atau kain yang bekas dipakai pas ihram,
Nah, ini disiapakan untuk kapan aku mati. Nah, itu boleh. Au kana min malin qata'a bihilli, atau adalah itu kain kapan daripada harta yang pasti halal. Ini nanti duit nanang pasti halal. Tukarakan dengan kain kapan dulu. Duit lain ini kada tentu halal haramnya bisa subhat. Dan ini duitnya halal nyata. Nah, tukarakan kain kapan. Nah, itu boleh. Nah, kemudian masalah hamlil mayyit, kemudian masalah cara menganggung orang mati. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل على سيدنا محمد في الوقت الحين. اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين. اللهم صل على سيدنا محمد في نبي المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد في نبي الأولين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله كان بيستجب لكم يا الله بحق هذا الجسم بالبركة من شفاعة من رسول الله صلى الله عليه وسلم ببركة مسجد الحرم في مكة ببركة مدينة المنورة الله. يا الله كان رحمنا يستجب لكم دعاءنا يا الله بقبول بركة هذا الجسم بالبركة نحن المحبين إن شاء الله مع أساتذتنا والذين وأساتذتنا وذلك والعلماء العاملين والفقهاء المقدسين والعلماء العاملين وحبايب تبع بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليك يا رسول الله والبتون محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا جبريل عليه السلام نكنا في إسرائيل إسرافيل وراكب عتيق برحمتك يا المحمين. ثم إلى وحب أحمد أبو داوود نور على النور ويحيي قيم الله على الحداث براتب عيسى كريم محمد محاجم عيسى محمد عيسى بن بكر العشر للمسلمين برحمتك يا المحمين. ثم إلى وحب عبد الله أبو بكر عيد سعداني أبو بكر عبد السعدان سبحان الله بن مسلم أجب بكم تعالى أبو بكر حسين في جميع المسلمين سمات برحمتك يا المحمين. ثم إلى وحب علي محسن حفصة الله راسون وحب عبد الهادي عبد السجار في جلاد من السجار في مسلم عيد مشي بكر. ثم إلى وحب أحمد بن زين أحمد علي أحمد بن حسين ثم جميع المسلمين سمات برحمتك يا المحمين. ثم إلى وحب بن سعيد جسم تنجرت صاحبي وعيد السلام شيء والله تعالى جميع المسلمين سمات برحمتك يا المحمين. ثم إلى الله من فرح وحرم أبوابهم خصوصا حبيب أنس بن علي أخافشي صاحب الظاهرة وجميع المسلمين مسلمات برحمتك يا المحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على الأنوار وسيل الأسرى وتريد الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المهطار والي الأطهار وصحب الأحيار عدد النعيم من الأبوال. اللهم صل على الأنوار وسيل الأسرى وتريد الأحيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المهطار والي الأطهار وصحب الأحيار عدد النعيم من الأبوال. اللهم صل على الأنوار وسيل الأسرى وتريد الأحيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المهطار والي الأطهار وصحب الأحيار عدد النعيم من الأبوال. ربنا إننا سمعنا ما تب علينا إنك تتوب رحيم. ربنا نسأل ما تب علينا تب رحيم. ربنا لا نكون من الحاسرين. اللهم سجدنا من عبد النار. اللهم سجدنا من عبد النار. اللهم سجدنا من عبد النار برحمتك يا الرحيم. اللهم فيت من سيدنا محمد. اللهم فيت من سيدنا محمد واستر أمتي سيدنا محمد وارحم أمتي سيدنا محمد وزبر أمتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. ربنا آتنا من حسنة وفتح حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. يا عزيز يا غفار يا نعيم يا مقيم وقهر برحمتك يا الرحيم. صلى الله على المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين ولا يشبه أجمعين. صلى الله على المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله على المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين وعلى آله أجمعين. سبحان رب العزة عما يصفون أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.